Network arac. Ca lɔ miäkdu. Ke yen luel wok ë tuac. Ku wɔ bï jäl ater wok miäkdu. Ca lɛc këya. Ku lëu. Ye jam dït. Ma ca lɛc yïn ku lɛc yen abï jäl a. Rin ke wun ku wa ku jɔŋ dït lɔ jëk. Wek bɛ̈ɛ̈r ke leec we wat bäny dï bän. Yïn bɛ̈ny Thur Mabiöör. Ku yïn Anyiɛth, yïn Makuei, yïn Mau Makuany. Ku yïn brother Manyaŋ Macar. Wek bɛ̈ɛ̈r ke muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wa ku jɔŋ dït lɔ jëk. Ke kɛɛc wɔ wur ënë, ajuiir cï rɔt looi, nɔŋ nyan kɛɛcda, ë Col Kuën Mabil, ë nyan kɛɛc ɛn ë Deŋ ɛn ë mɔny Adumɔ̈r, ɛn ë ŋic wei, ku Manyaŋ Majak ë mɔny Adumɔ̈r. Yen anɔŋ ajuiir den ë cï looi ke kuɔny, can paanden ë Joŋlei ke cï naŋ riɛŋ apiu. Ku riɛŋ apiu ë ya riɛŋ cï raan ëbɛ̈n acï nyic kɔc kuɔn tɔ̈ aɣeer, ku kɔc tɔ̈ no, anyic kë në adë ke kɔc Bor, adhil tɔ̈ ke ke nɔŋ mɛɛm de piu. So, ayï ke taak wakɔ̈u ku aköl, acan bï dhil naŋ kuɔny bï looi. So, ee raan töŋ ë kɔc cï cin gaam në ye kööl jiɛɛm wɔ ënë. Awäär ke kabar de cä yök, nɔŋ raan ë cɔl Manyaŋ Majak. Ëna adë ke yen ë wëu acï ke cɔp bɔ̈, ku ka cï loi ku luel ke wëu kä. Ai wëu kuɔny ɛn ke mïth aka ciëën cï ke piɔ̈ɔ̈th riit baai cieŋ baai, ku ka rɔt gaam në rimken bï luui, bï paan ë Joŋlei bï luɔi, ë kërɛ ya Bor. So, acï bï loi ku luel ke wëu kä aɣɛɛc ke miäk, miɔɔr aake ɣɔɔc, miɔɔr ka ke, miɔɔr Mamer ke ken, ku miɔɔr Maŋök ke ken, ku miɔɔr Mabil ke ken. Ke miɔɔr kä, aa miɔɔr cï ke gaam asasan, aa gɛm ke lejin adu ke yïn ë Col Mabiöör. Yïn raan töŋ kɔc cï piŋ man adë ke yen yïn cï rɔt gaam ë kënë. Yïn ë bɛ̈ny ë baai, yïn cieŋ alanh ë baai paan Abuɔɔtdït. Ku lon yïn ë looi ëköölë, acie lon ë paan Abuɔɔtdït, ee lon ë paan Bor ëbɛ̈n. So lon kënë alëëc yïn ë kɔc tɔ̈ biic ku jiɛl aa kɔc tɔ̈ thïn ënë. Paan acieŋ ë nɔŋ kɔc cï rɔt gaam yen acan bï luɔ̈ɔ̈i. So lon ë aya luel ë ka lɛɛc yɛn, ku ɛn lec mïth aka cia. Yen lon cï rɔt kënë ë piŋ man adë ka looi, ku bï ke cin gaam, lanu acie nɔŋ ke käŋ, ee mɛɛiden. Na tɔ̈ ke en wën ke raan alui ë cin, ba na mec raan ke raan abï ke ye këde, bï luel amïth aka cia, an tɔ̈ wën aweek. So nyan kë Col Kuei, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, ë lon kënë akɔɔr ba juak, ba mïth aka kuɔn tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, ba ke yɔ̈ɔ̈k në na adë ke paan Bor acieŋ, ku kɔc aa rɔt gaam, ku na kääc ke wën ë wɔɔk ke lon cï rɔt kënë ayuku leec. Man ë raan jam ɛn, ɛn ë cɔl Deŋ Anyiɛth Deŋ, ɛn ë wän muth, yïn Kuɔi, ku yïn Kuca, ku köölë, yïn ba nyiic, ku në ye köölë ke yïn cä nyiic yɛda. So ɛn bï luɔi aba jɔ thɔn lejin de Col Mabiöör, aba ke thɔn ke kakun wäär ke man jiɛɛm wɔ, man keek abï luɔi abï jäl dɔm aba käŋ thalamu, ku ka bï jäl ŋot ke lë yïn, kën adë ke ke cï woi, ke ke cä looi në ye luɔi, man yïn cä leec, ku we wäthii, we bï luɔiduɔn aba jäl thalamu käŋ aa ca ke thɔn wei. Ee yen, yïn cu leec arëët, yïn Deŋ Anyiɛth wën Manyaŋ, ku jɔl a nyan kɛ̈ida, Acol Kuën Mabil, ë lon cï looi arëët. Acol ee nyan ë General Kuën Mabil. Kuën Mabil ee raan töŋ de tarik 1991, ku den në Kɔriɔm yic abɛ thɔ̈ɔ̈r arëët. Kënë yen ka dhiɛc kë tɔ̈ Acol piɔ̈u, ë mɛnh liberator, ku yen ya de liberator. So aya luel yen yïn cu leec yïn Acol në kë ca looi. Röth ya röt gam mën pen 7, agut cï man jiɛɛm wɔ thok, alui në thiëk, alui ku kek aa kën muɔl. Na nɛŋ cɔk, ka jam, akɔc juëc ke nyïïr, ku jɔl a röth thii tɔ̈ aɣeer, aa kony arëët tëwën. So ayuk lueel ke wɔ ye kɔc lui thiëk, ku week we cï londuɔn looi arëët wek kɔc tɔ̈ biic. So yïn cu wɔk alɛɛc yadë, acu mär yïn në lon piɛth ca looi cïn wɔ yiɛ̈n miöör ke diäk, ku wɔ ye kɔc loi thiëk. Ë lon acu pɛl can ayuk lueel baai acï däkic. Na dɛk baai ke kɔc dït, ai lɔ riääk biic, can ayï dhurup ë keek lɔ nɔ̈k. Raan dït bï lɔ lɛ̈k wɛ̈ɛ̈r piny, Mangala, jɔl a piny cï rial liau, jɔl a duɔl kɔ̈k, keek ai lɔ gum. So ayuk lueel panda cï däkic. Kën abuk dhil looi, ku abuk them, acan bï baai bï dhil cieŋ. Yen ke yïn ŋïn ke Sultan Col Mabiöör, jɔl a kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n kɔ̈k, acie jäl ë ye lon yiic. Acie cïn kë dhurup ken kɔ̈k, lakin ee nhiëër ë baai. So nhiëër ë baai acï wɔ yï leec yadë, në ye cam ca yiɛ̈r röth thii kënë. Kë dït arëët aya lɛɛc, bï Nhialic bï wek aa cɔk piɛl gup tɛ̈ɛ̈n, në ɣän rëër wek ë thïn. ku we cuk ke leec. Ee yen, yïn ca mɔ̈ɔ̈th Deŋ Anyiɛth, ya Mabil, wɔ wajɔ, ku bɛ̈n jɔ amut, cï Deŋ Akuëër ku nɔm kuany. Agut cï kɔc ke cï man ë ya looi, acï wɔ la yï, yï nhial kuur ya bɛ̈n. Ku jël ya kɔc ke wun ë kedhie, ku jäl yïn. Kënë ë wɛ̈ɛ̈r alɛɛc, cï yen alɛɛc tɔ̈. Yen alɔ raan de cin gam ku gɛm ë piɔ̈u ke nyin kuɛny ke ŋïm paanden. Wäär cïn wɔ ŋïm ke wɔ tɔ̈ pïu yic yen ka cïn ke piɛth ke bï looi, ke jɔ cɔl wään muur. Cï man tɛ̈ wɔ wään Deŋ tënë Deŋ yen ke bɛ̈ny. Na ye wäär ke wɔ ke bï bɛ̈n wäär aköl, ke bï wɔ ye nhial ku bï Deŋ Akuëër bï tɔ̈ kënë wɔ cï man ku bï kakë bï ke juɛɛr ŋadï bä ke jäl bɛ lɔ piŋ. Ke yen wɔ kï leec, ku alɛɛc aba tɔ̈ wɔ nɔŋ kööl ban ë lueel ënɔŋ kɔc tɔ̈, kën yïn ke ye kɔc ke paanduɔ̈n Australia, tɔ̈ kën Ajaŋ Deŋ Ciɛɛŋ kɔ̈u atɔ̈ Wërëŋdiɛ̈n. Yïn ba la maar ë Wërëŋdiɛ̈n yic, ku kööl ben kɔc ke nïïm kuur ë le pïu thök paan ë Jɔŋgulei. Aben alɛɛc guɔ̈p ë dhiac ke jal kun nɔm ënɔŋ week ku yïn ë week. Yïn cï wɔɔk lëu. Ɣɛn acɔl tök ë yï guɔ̈p cï man ŋiɛc ɣɛn en käŋ acie pïïr athöŋ. Gɔl ë pïïr ë paanda ku pïïr ë paanduɔ̈n ë tɛɛp ëbɛ̈n. Ë tɔ̈ ke cï ya riääk, ku ka bï Nhialic abï jal lɔ̈k cuɔ̈ɔ̈t yïn athiɛɛi buk lueel ë wathok yen ka bï ya riɔ̈ɔ̈k buk yiɛ̈n yic. Miöör ke diäk adhil bï center ke diäk, alë bï ke lëu nïïm. Nɔŋ Ɣai Macuɔɔr, nɔŋ Paan Aper, nɔŋ Acieŋ Dïïr, ye lɛ̈u diɛɛr. Adhil tɔ̈ yï ya. Ke kööl ben wɔk miɔɔr tueŋ lööm, aler wɔk Malual cäät wedhie. Gɔl Acieŋ Dïïr kënë lɛ̈u diɛɛr, alɔ, wacin atek thoŋdɛn tɔ̈. Ë të cïn piu bɛ̈n thïn arëët, yen ke tëda, yen ke cɔ̈k ë buɔ̈t alɔ, yen ke cɔ̈k ë laŋ bäär alɔ. Ajäl la Biath Noon, ku ke Kuny Baai, ku Mathiäŋ Anyɔ̈t, kɔc ke paan Aper, ku rin nɔm kɔc ke kedhie kɔc ye luui pïu ye kööl ë paan cɔl Jɔŋgulei, amɛ̈r Malual cäät yen ka kɔɔr pïu bï ke la teem kɔ̈th thïn. Abï ya lɛɛcdu, pïu kɔc ku lek ke teem Malual cäät, ë ka bï löny arëët. Wäär gurum Ajaŋ Deŋ Ciɛɛŋ kɔ̈u, athäär kënë kuëër, akuëër aa röt nhiaac acïn kuëdïït bï tɔ̈ ke nhiɛɛc wɔɔk. Miɔɔr Mabil, yen ke kënë aca thɔn abï tɔ̈ muk thuɔl ë yadiic, ana jal bɛ waan nɔŋ nhial kuur ka ba waan ke ye ɣɛɛn. Yen ke cɔ̈k Maŋök, atɔ̈ muk thuɔl ë yadiic, ana jal bɛ waan ka ba waan ke ye ɣɛɛn. Ku Mamer yen ka ba jɔt. Mamer yen ka ba la, yen ka ba jɔt wɔ cï tui le nïn ke rïŋ ë liu nɔŋ wɔ ku jɛn jäär acɔl tɔ̈ nɔŋ wɔ ke piɔ̈nda acie duɔ̈t tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, yen acï riɛm jäl ŋïm nyin. Wɔ ta bak köör wɔ röör ku wɔ kɔ̈k ke luɔi. Agut tiëŋ töŋ cu luath thïn adhil bï la yɔ̈ŋ cï wɔɔk. Atɔ̈ ya. Alɛɛc atɔ̈ nɔŋ yïn. Ku Nhialic abï week thieei ëbɛ̈n. Ku na nɔŋ raan bï nyin kuɛny da ŋïm cï man wäär ŋïm yïn wany yïn ë pïu yiic ku lɔ kuony ë cä mar, ë ye piɔ̈ndu. Kënë ayen wɔɔk kɔc leec kɔc ye röt gaam. Nënë yïn tɔ̈ man ë ca bɔ̈ wën ë diäär kɔ̈k cï la wërëc kënë wɔɔk, we diäär ye röt gaam, ku we röör ye röt gaam cï man amɔ̈ɔ̈r päc kënë kɔc ye tɔ̈ kënë yen. Aa kɔc ye röt gaam bï lɔ la wërëc ka ke cin bɛ gaam ë cï man jɔŋ riääk. Aa röör kɔ̈k ayï ke nyuɔɔth ke ye luny ke cin, ku ka aa kaken ayï ke gaam. Alɛɛc ë, aca bɛ̈ɛ̈i ke ye këdu yï tök ku ke la paan cɔl Adumuɔ̈r bï wɔɔk jäl bï yök ke wɔ ye Bor. Kënë yen ke jam ɣɛn, kakë aba ke jäl tɛ̈ ɣänken, acie raan tök ca miɔɔc awɔ wadhia wɔ kɔc tɔ̈ pïu yiic. Ca leec, ca mɛth ë yï wɔ jɔŋ. Kë ban jam thïn, kë piɛth ca looi ku jël aa kë piɛth looi röt thïn. Na cï raan kë piɛth looi, ka ye leec ago de bɛ looi, leec Nhialic ago yï yen ë dunda. Man ë lon ca looi ca ye röt thii man, lon cï röt thii looi, abï Nhialic abï tɔ̈ kën yïn. Ku piɛth bï kuɔny de dïït dunda looi nyï man ade kë naŋ ke ca kuɔny kɔc wën, abï Nhialic abï kuɔny. Yen lon looi yï Col Mabiöör tënë, jɔl aa cabab ëbɛ̈n, ku jɔl aa Nhial Majak raan looi kënë, ku diäär cï röt gam, nyïïr aa la jɔt ë liɛɛt ëmën ë pïu, jɔl aa röt thii. Yen ë lon ë, ku ca luɔidun looi ke ka kun ka bï Nhialic ke cuɔl yïn. Cɔl Jacob Ateny Nyɔk, an ë Sultan Laŋ Bäär, C, Pata Council. Ë miɔɔr, ama mɛr ajɔl kënë wɔɔk man. Yen ka la Malual cäät. Kööl wäär, kɔc ke Bor community ake cï wɔ kɔn wɔ miɔɔr piɛth cït miɔɔr yen ka ya kë rac dɔŋ. Cïn adɔŋ de bï tɔ̈ ë nɔm ë lë adɔŋ bäär. Yen ka ya kër Adɔŋ, ë cï kɔn yen kuɔ ke cï run yɔɔt. Yen ke cɔk Maŋök, aya kër Adɔŋ. Këdï ka jal a mïth Adɔŋ, ku ke ka mïth kuɔ kedhie apiɛth kënë wuɔk acïn kë wën. Jiëc ku acïn kë cï kuɔi ɣɔɔc tök, ka ku adiëc. Ë ba nyic ku ala ɣɔu kënë wuɔk ëmɛn. Wɔ cï rɔ̈m. Oh. Okay, jɔl apiɛth. Apiɛth, apiɛth. Anɔŋ kɔc kɔ̈k mai ɣɔn yïm kan ke kɔn. Kan jal duɔl. Wärol, wärol, wärol. Na ŋadï ka buk jäl guɔl, ë nu jäl piu la muɔi bï. Kur, aywa. Acie rac wai de. Mɔ̈u. Akuec në dip. Ara tɔ lek rɔ. Kën wei yö ya në. Kën wei yö. Acï köm la jam. Kën wei cɔl lek. Yen wël adhuk wën yen ca bɛ̈i. Ca bɛ̈i lek nuɔ̈t. Ba lak duɔ̈n ya kën bɛ la ɣɛn. Ani ayök kɔc dhil wala dhuk. An ke gïth Jɔŋlei, an cä la kuc wei. Kë luɛl kë, wä wɛ̈t ke, wä cï mei ë cu yö. Mei wäär en jɔl kɔc Bor arëët acu jäl yöŋ ke tɔ̈u wäthïn. Kony baai ëbɛ̈n, ë ŋic rɔt kuɔr thïn ënë. Acu piäät ake thök. Kë jɔl ku tiit ba dɔk abiath nɔn, ku Mathiaŋ Anyɔr, ë liɛt. Ku laŋ bäär, kë jɔl ku tiit ëbɛ̈n, ë liɛt ajɔl ke bɛ̈i. Kony baai ëbɛ̈n, en ke cï rɔt kum ŋɛn nyin. Piu ye ŋɛn acï piäät. Na cak aköl cuɔl cï man cïn cuɔl, ku bɛ la bɛ̈n mia. Abu looi nïn ke rou. Ɣɔc ŋeeny. A jäl kë diäär rɔt jäl mar. Ɣok abu jäl ŋïn. Ɣɔc röt mar aɣet gëëth ëbɛ̈n. Gëëth Many Martin. Ëbɛ̈n, Many Majär. Ëbɛ̈n ë gënde. So gënde Jɔŋlei mar kɔ̈u. Ku gënde ëbɛ̈n ku jël aya yen ya. Kë ya wäär an luel kë ya lec yen, yak luel ye ŋö? Ë wäär an liɛɛr wɛ̈r piny, yala kai kɔ̈u wën ke dhoŋ alec. So ku acïn këda ka ke Jɔŋlei looi ke piny ëbɛ̈n. An cï lec dɛ. Man an cï lec dhuɔŋ wäär, alec diɛɛr wäär lɔk ë la miit wäär. Ku alec ë la miit aŋu. Ë kɔr bï be guɔl ë ka mɛr lec wei ëbɛ̈n. Cak tɔ̈u aya. Ee yen. An ke raan dït kony baai. Ku kony baai ëbɛ̈n aya lec ë kony baai tɔ̈ no. Ë rɔt jak de ciɛŋ kɔ̈u ke deputy diɛn kony baai. Ë? En ke deputy diɛn ë raan kony baai arëët. Kony baai piny, ku kony nhial, ku kony aliäp, wɛ̈r luel. So, raan ë ya welcome ya. Ku yïn raan dɔ̈ tɔ̈ të yen nya ya, we nyïïr. Ë thöny mu ya, atɔ̈ deputy ke nya. Atɔ̈ aɣeer, ku atɔ̈ no, ku atɔ̈ Madiŋ ënë, ke deputy ya ke nya. So, we ya welcome. We nyïïr, luɔi ke lɔ lui wek. We cuk aman, ku ke thul thök ëmënë. Ë thök, na cï jäl thök kënë, ka cïn dɛ. Cïn dɛ bï rɔt bɛ lueel. Yen ke jɔl a marajaat, bu jɔl a la, ka wëŋ bï ye yɔk lɔŋ tï, bu ke la looi, ka la thïn ke thök de kënë. Me yen piu bɛ̈n acu jäl yök, ku we bu thul ëmënë. We cä leec. Cɔl Many Gäräŋ Arɔu. We ca kek leec arëëtic, we kɔc kɔ̈k kedhie, we paan Bor ëbɛ̈n. Ŋadë bä piɛth. Luɔi acuk gam. Raan acï ka cath. Luɔi bɛ̈n aloi ku man tɔ̈ ënë. Gɔl, raan ye woi cï kë cï lui alui. Ku lɔ loi ku. Ayï ŋɛɛ rɔt bɛ jɔt alɔ ba bɛ, na miɛc abɛ ke raan cï pial wäär cak ciɛ̈r ke rɛ̈ɛ̈r aber bɛ bɛ̈n ku lui. Töŋ ë yan jäl jam thïn, yen cï wɔ jäl tiam. Wɔ cï ɣɔl ë wɔ jäl tiam ë pïu ë ŋadï, ë wiir. Ë ya luel na tɔ̈ nɔŋ en të bï wɔ kony wal, ke kɔm ë kuc. Ke wɔ cï bɛ̈ɛ̈r rëër ya wɔ jäl kony wal, ku Nhialic abï wek aa thiëëc adë, yen ke wɛ̈tdiɛ̈ ënë. We cä ke mɔ̈th we paanduɔ̈n. Wa ke mɔ̈th baai. Wa ke cɔl kɔc kuany baai. Wa tɔ̈ kën dït töŋ baai Maja. Wa tɔ̈ kën kɔc juëc. Wa na Aliɛɛr atɔ̈ kën wɔ ke bɛ̈ny youth. Wa tɔ̈ kën Sultan Col Nyan Acuk. Wa tɔ̈ kën Maja. Wa tɔ̈ kën kɔc juëc kedhie. Ku kɔc paan Apek ku thɔn Buɔɔr, ku Nigil, ku baai ëbɛ̈n. Wa mit piɔ̈ɔ̈th arëët ayuk lueel week. Na ca lɔ Maŋgala, kï nem panda, panda ë lɔ ke rec. Wa kɔc wa tɔ̈ pïu yiic, wa cï wa piɔ̈ɔ̈th riit. Kɔc panda aa röt wɛɛi, aa röt tääu akɔ̈ɔ̈th, aa loi thiëk kën wɔɔk. Dït tön mac mac jär ke ke tɔ̈ pïu yiic kën wɔɔk. Acan bï kɔc paan tïŋ, bï la tïŋ. Ke bɛ̈nyda kënë. Ke raan rin wa piɔ̈ɔ̈th pïu yiic tënë, kën paan Bor ëbɛ̈n. Wa mäth kɔc tɔ̈ piny ë Juba, kɔc dït wa kony ë jam kɔc ke. Atɔ̈ në rin ke Nhialic ka yuk ke kɔɔr bï ke aa that bï aa kɔc baai të köl abï aa köl. Amen. Ayuk piŋ wëya. Amen. Wa mit piɔ̈ɔ̈th. Wa tɔ̈ kënë muɔdhipin juëc. Bɛ̈ny kuur ke kënë, ma cieŋ thëteet koor arëët. Ë muɔdhim akuma kën. Ku ke bɛ̈nydan rëthii. Atɔ̈ kën wɔɔk ë raan kony baai. Kɔc juëc atɔ̈ piny ëtënë akën ke lueel kedhie. Ɛn raan töŋ kɔc röt gam. Ɛn jam lɔ kɔc wɔɔk, jäl ke wɔ kony, wɔ kɔc kuɔn tɔ̈ ɣeer, wɔ cï tuany. Nhiac ke wɔ ke wan. Paan Bor bɛ̈n ë ca mɔ̈ɔ̈th. Ku jɔl a paan Apɛr amath kek. Pacändïr amath kek. Luaŋda, kë piɛth cï ke looi. Wɔ tɔ̈ pïu yiic të wën, min pɛɛi nïn 28, pɛɛi 7. Agut cï köölë pɛɛi nïn 16. Pɛɛi nïn 7, pɛɛi 11. Wɔ tɔ̈ wärë yen. Wɔ kën dak, ai kɔc niɔu kuɔ cï röt gam, ku ka jam wɔ cï ber kök ba yen, ke ka gëlu keek. Kɔc niɔu kuɔ agëlu keek, ake jäl duut, ka jäl Tuic, ka jäl Athɔɔc, ku abɛ̈n paan Bor, wɔ yïk lueel na buk piny bɛ bï ba, ke ka ŋuan buk jäl thök piny yen. Wok röt gam acan buk ke gël, yen ka yen wɔ cɔl kony baai. Wek kɔc tɔ̈ bara, kë yuku lueel, na cuku pïu ke cuk kek lëu, ke we limu kek arëët, bäkï riɛɛrduɔ̈n ëbɛ̈n bäkï dhil bɛ̈ɛ̈i paan Bor ë run ë yic. Acan bï thiek bï looi, bï kɔc niɔp bïk cie ber kök. Kɔc juëc aa jam ëlë ëmënë, na bï pɛɛi 3 ku cïn gïn piŋku ë gëët kɔ̈u, ë thiek kɔ̈u, ke wɔ cï bï bɛ tɔ̈ ba yen, wɔ bï dhil jam. Kën man na cuku wɔ piɔ̈ɔ̈th tääu piny ku wɔ cï röt gam, ke wɔ ye thiek ë dhaman juëc pïu. Wek ayuku lueel, ku luelku wek, wek kɔckuɔ, jakë we piɔ̈ɔ̈th. Bï Nhial ma jakë lɔ buk leec. Yen ke cɔk Many Majär ëbɛ̈n ëköölë. Wa luel bï wɔ kony ënë. Ee yen, wɔ lueel ënë Malual Caat. Kënë ëkööl rou. Kɔc aake göl wäär aköl pɛɛi nïn 26, ku man ë pɛɛi nïn 27. Në pɛɛi nïn 26 wäär, kɔc aake cï bɛ̈n, MFI, yen ë mu Many Majär, our former mayor, yen ë cï tënë cï bï them, agut bï laar akërë cäär, tënë bï yök ke 560 meters. 560 meters, atɔ̈ around 50 meters ke ye deep, a level 2 meters up. Level 2 meters lɔ nhial, yen ka looi röt thii, ke kök acïn tim piäät 50 meters. 50 meters kënë abï thiɔ̈ŋ yic ë liɛt ëbɛ̈n, around 510 abï covered riai. Yen ye geeth. So geeth ëmanë, ë 200 acï covered. 200 meters acï geeth acï covered. So 50 meters alui röt thii thïn. Na cï thök ëmanë, ka bï dhiɛc ke lui miäköl. Na cï thök miäköl, ka bï dhil thök ë date 29. Ku areas kuc kedhie, abï geeth abï ke covered. Ëtën kënë, yen ke ye pïu laar Madina. Ku na le thiëëk, ɣän cï döŋ ke paan Aper, ku jɔl a Thɔn Buɔɔr, ku Amoyɔk, agut en bï laar Central Star, areas ke bɛ̈n, ka bï röt thii ke jal a maintain ke kök. Ku town abï a safe. Yen, ke wɔ ye röt thii wɔ lec Honorable Doctor Martin Majer, bɛ̈n de Bor ënë, ë tɔŋ wɔk wäär ë cuk lueel yïn, tɔ̈ du Bor ënë, ë yic thiɛɛr rit, then tɔ̈ munazama. Acan ë bɛ̈nde, ë thiëk acï bï gɔl watho, agut en bï la lɛ̈u diɛɛr. Acï bï covered abac within 1 week. Acan geeth, akën bɛ bï a la use ka pei, ë bï a use ka ke thiëk. Ë ma lui wɔk, wɔ nïn, kɔc tɔ̈ akim, ku kɔc cïŋ Malek, ku jɔl a kɔc tɔ̈ Marɔr, kek aa nïn apiɛth ke cïn fear. Acan ɣän kuc bɛ̈n, acï geeth acï ke thiëëk. Jɔl a wɔ kony baai, ku jɔl a Mathiaŋ Anyɔr, ku Abiath Noon, ku Laŋ Bäär, ku Lɛ̈u Diɛɛr, ku jɔl a Cieŋ Dïïr, röt thii ke bɛ̈n, aa röt wël baŋ tök, ku ka loi tök ëmanë. Lon bï covered, abï baai bï dhil cä deu. So I can say within 3 weeks, ke Bor abï dhil piɔɔr. Yïn raan tɔ̈ bï cï la Guɔl ya, ku cä la Mangala, ku cä la Juba, yïn them ba la dhuk paandu. Ba paandu ba bï neem, ku ba ɣööt, ku ba ke juiir, acan ba mathiradu, jɔl a Nhialicdu ba leec ë pen 12. Kën yen kek lë ba dhil lueel. Ɛn ke raan cɔl Gan Jamus, or cɔl ɛn Anyieth Makuën Anyieth, ɛn ya thok ke kɔc lui ka, wek ca kek leec. Raan jam tënë, ɛn Col Nyuɔn Biöör, ë raan pan Aper. Pan Meriir ëköölë, an Meriir thiëëk. Ye tim piɛ̈të, kuɛɛŋë, ku wa ke ye looi. Yïn rony, yïn rony manaŋ, kë ciët 30 minutes. Yïn tɔ̈ piny yïn ruk nyiɛth. Ayuk lueel ye baai loiku. Na ɛn, wek kɔc tɔ̈ bara, yïn raan cï kal tɔŋ pïu, baai lɔ dik, yen we rɔt. Raan jam ɛn thiɔ̈k ë Maranya. So, kë ya lueel, baai ëbɛ̈n, ca leec. Ku raan cï bɛ̈n tëde thiëëk, ku raan thɛɛr baai, ku raan nɔŋ këden cie jɔt. So, acuk gäk. Ëköölë, ku tɔ̈ wɔ thïn wɔ tɔ̈ Malual Caat. Ku man tɔ̈ wɔ Malual Caat, ë luɔi en ke bï wɔ Malual Caat. Bɛ̈i kuɔ atɔ̈ Marɔ̈r, paan ye cie Abor jɔt. Ku gɛl, raan nyuɔɔpde, kën Abor dëër, tɔ̈ bɔ̈ lɔ kat. Jël a raan tɔ̈ paan akïm, ku raan tɔ̈ thuuk ma. Ë thuŋ ë gɛl raan ëbɛ̈n. So, kë yuk gël, ë buk cie ber kök. Kök anɔŋ ka juëc. So, wën ka yï wɔ raan bɛ̈n lɔ, na cïn bɛ̈ny tɔ̈ ke yïn, ke yïn du lɔŋ ba bɛ̈n tëde luɔi. Kɔc cï röt gam man thiöökë, ke kɔc lui, ke kɔc riɛl. Kë ya kony baai, ë rɔt gam. Acie kër ca bä bɛ tök, agut kɔc kök tɔ̈ organized forces. Ku yïn raan riɛl, yïn kën thiɔp. Ka cïn këde mat akuma looi. Tɔ̈ jiëc, ka tɔ̈ police, ka tɔ̈ thujun, ka tɔ̈ wildlife, ka tɔ̈ mathabi. Kë yïn lɔ̈ŋku bä bɛ̈n tëde luɔi. Ka yï pan ɛn ë ket. Ke kɔc ke kɛ̈n nïïm apiɛth bä ke gël pïu. Ka yï raan ë yuïr, kë yïn lɔ̈ŋku bä bɛ̈n. Can këriëëc ëbɛ̈n akɔɔr raan nɔŋ kë ye looi. So, wëu kuɔn wuk ë dɔm ku wɔ ye organized forces, akɔɔr bï ke bï luɔi pïu yic. Ana bä tëde pïu, kë yïn cï bï kuen yïn ë giɛp, ku na cï bɔ̈ tëde pïu, yïn buk kuen giɛp. So, wɔ nɔŋ dhubat, wɔ nɔŋ thap dhubat. Ku jɔl a kɔc kedhie, kɔc cï röt gam në lon de piɔ̈u. We cak leec. Kë ba lueel we wɛ̈t kɛn kë bï jam arëët. Raan bɛ̈n alɛɛc. Kë ba lueel bɛ̈th aa käŋ ke rɔɔr ëtök. Ë ba dhil lɛ̈k kɔc kuɔn tɔ̈ në Goliath, kɔc tɔ̈ në Maŋgala, kɔc cï kɔc la wäär ë kemic. Kë ye diëë ë tï, aa lueel ka ca Bor. Na ya Bor, ke kɔc aa rööc piu lɔ̈m ku lɔ tëër. Kɔc wäär jël kan ɣɔn ɣer kɔ̈k ke tɔ̈ ku ka cïk abï waan. Na yuk jäl lueel, nyin wäär yen ye baai nɔ̈k, yen ke cu jäl detect në ëkööl, yen ke jɔlku thiëëk cök. Na cu thiëëk cök abï kɔ̈ɔ̈c, ku na cï kɔ̈ɔ̈c ke yuk lueel, dhuɔ̈k ke röt ciëën. Ta yen ë lɔ̈k bɛ̈i wäär ë we cök, yɛn man aa lɔc anaŋ kat. Pan cie kë cï kɔŋ naŋ kat mën ëbɛ̈n Junub ënë. But an cï naŋ kat. Can ë lueel wäär lueel a cï piu jɔr, ka kën kë yï jɔr, ladhim ba naŋ kat. So ke ŋu dɛ la kɔɔr Maŋgala ku Goliath kɛɛr ke cï ke ba lɔ̈k bɛ̈i ɛn ke cï lɔ̈k naŋ kat. So yen ë the same kë tek ë tï, yen ka tek ënë, ka ya lueel ana tɔ̈ në wepiɔ̈ɔ̈th, ku nhiaar ke baai, ke we gam ke röt ba la dhuk ciëën, piny aɣer. Ɣɔn ke ben piɔ̈u ke jäl lu stick thïn ke we kɔc ke piɔ̈u ke ber jäl bɛ̈i kuɔn. Akuma duɔ̈n atɔ̈de, abï we nyuɔ̈th cï man kɔc wäär cï ke nyuɔ̈th ë Dar Agɔɔk. So abï ke nyuɔ̈th ɣɔn be we ke rëër thïn, be we ke cieŋ temporarily, ku ma cämai, aye ke baai ke tɛ̈k kɔc wäär cï Bor. So kënë, yen ke kë lë ba lueel ke ye thon ban we thɔn, dhuɔ̈k ke röt ciëën, because anɔŋ käŋ jam lɛ tɔŋ kɔc wën yic tɔŋ Jiɛŋ ë lual, ala wunduɔ̈n yen akäl weŋ ayïn ë cuɛt. Ku wun lei, cam jɔ̈i thïn. So ë wɛ̈ɛ̈rë, na ye thoŋ Jiɛŋ ë luak adhil a problem. So kɔɔr ba jäl deet, të cie we la thïn ë të pei, nɔŋ ka juëc lë bï we la nuaan, ku na tak baai tënë, ke ka cie we nuaan gääk. Deŋ Akuëi, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Kɔn mäth kɔc kedhie, kɔc tɔ̈ wär yic tënë agut cï diktor Many Majär. Man yen akëc wook ë Malual Cäät, këc wook thïn ë wëcic. Ku kë cɔk wär yï rɔt buk bɛ̈n thïn, ee yen diktor yen ke bï bɛ̈n. Ku toc raan ë cɔl Many Wël, ku jɔl a Majär Malony, ku raan cɔl Arɔn Ajök, bï bɛ̈n bï wɛ̈ɛ̈r bï caath. Kënë bï ya kë piɛth nɔŋ wɔɔk wäär jiël wɔɔk yiël apiŋ, ku wɔ ke cï riɔ̈ɔ̈c. Wɔ ye riɔ̈ɔ̈c awëc kuɔn yuk ke looi kɛm kuɔ wën akuma dan abuk bï thiëëk ke wɔ ye muɔtoniin. Ka luelku raan aŋic la mɛ̈ɛ̈r ater thɛɛr ke cuk looi ke wɔ ye muɔtoniin yic. Yen aye wäär cï diktor bɛ̈n go ke kɔc kuɔn ke tooc. Ë ke rɔt bï gam. Ë nɔŋ kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r man yen ë muk tënë. Ku jiël ya col ë Maciëë. Ë rɔt gam bï wɔ pär, ku ke yen diktor yen ke be bï looi aya lɛɛcde. Ku ka ya lɛɛc kɔc cï piɔ̈ɔ̈th nɔŋ paanden, na ye kɔc pei ke cie mïth baai ënë, ka cï rɔt looi, bï muɔtoniin bï wet ŋadï yic, kërë jiëc yic acï rɔt looi. Yen aye piɔ̈n baai, ka nɔŋ piɔ̈ɔ̈th bï baai kony ya yen ke pɛ̈r ke wook, yen ka kɛ̈ɛ̈c wook thïn aya lɛɛcden kënë. Ye man yen jiël wook kɔ̈ɔ̈c, ë bɛ̈n kënë riɛnda. Gïn dhak ë gɔl lɔŋ ë wakɔ̈ɔ̈th ëlä. Ku wook ëtënë ë gëëth aye muk wook ka röt nyic wan ke pïu kuɔnkë. Wɔ ye kuaŋ wɔ nylon ku abuk ë bɛ̈i. Ku wɔ ye riëth ku ayuk la näk wei ku wɔ ka thiëët ëtënë. Ku wɔ cï röt gam wan ë yen. Ë ya, riɛɛtda tɔ̈ ëkööl yic nɔŋ nyan kɛ̈ɛ̈da. Raan ë cɔl Acol Kuën Mabil. Yen ë ye piɔ̈u yen wɔɔk arëët ku ke ye cin gaam, nɔŋ raan dɛn ë cɔl Kuɔl Malith Rɛɛc cï thou, ku lɔn acï lueel miɔ̈c ë ya ŋeeny. Alueel na yär riɔ̈c ku cuɔɔk kë cin jiëëpic, ke cin ë la bɛ̈n bei. Ayo, alɛ wek wɛ̈t ke ba dhiac ke wek ŋɛɛny wek wɛ̈t amɛ̈thkuɔ ku wek nyïïr akëckuɔ ba ŋeeny. Ba ŋeeny cï riɔ̈ɔ̈c cï we bï ya la dɔm cin ë dur we, we cin ɣɛɛt, acie cin ɣɛɛt arëët anɔŋ miöör ke diäk. Cie cin taai. Agut bɛ ruai cï kën a ŋiëc cool wɔ bɛ bï riir, ke nɔŋ kë thiin ben cool ben ke bɛ̈i. Kënë biäk ka lɛɛcduɔ̈n, ku ka cuk guiir wek na cï cool liu, ku cï wɔ yiëër yïn wek wɛ̈ɛ̈tkë, ke ka gamku kë cï bɛ̈n. Ë ya, nïn cuk ke nɔ̈k wäär, ë pɛɛi 11 cï lɔ, ke wɔ cï ke kuɛɛŋ arëët aa Jaŋ Deŋ Ciɛɛŋ kɔ̈u, kënë nyïïr akëcken cï cath kënë yen ku jiël ya wään määth thoŋda tɔ̈ Ajakic. Ke kɔc ke anɔŋ kuɔny nɔŋ wɔɔk, ke ka muk wɔɔk, ke ka muk wɔ yï ya. Agut bä akuma bï wɔ jäl bɛ dëër, ë wɔ bɛ bï miɔɔc wäär ë miɔɔr, ku jiël ya nyan kɔɔr alɛɛc aba jäl dhuɔ̈n nɔm week miäk. Ëkööl ben ë wɔk nyuc ë cien wɔk pïu tiaam ke cï diktor taau ënë. Aben raan dɛ̈ tɔ̈ Juba të thiöök, abï dhil aath Madiŋ kënë riɛnde. Ë lë bï riɛnde bï pïu dhil le bï ye gël, ku na ke pïu kuɔn ke ka bï jäl ë kënë. Ku alë ba we gäm alɛɛc. Ku ka luɛl aban ke we cök. Buk wëër bä wɔ miɔɔc bï yänyda bï, an jam, kë la thou ya riɛɛr an ke ye keek. Adhil bï ya këda kënë ɣɔn yan këda yan ë ye raan thii. Ku an dhiac wär thii ya na bï këda an cien duɔ̈ɔ̈r tɔ̈ nɔŋ keek. An cien tɔ̈ nɔŋ keek aya wɔ miɔɔc wär thii buk nɔŋ mïth. Wëër ku atɔ̈ baŋ wëër buk ke la looi cin adöi kuɔ. Abï gɔl paan aper ënë, bï lɔ thɔ̈n ë Bor, agut buk lɔ të ye cɔl Amayɔk, aka të jiëny ye cɔl Abiath Nɔn acol thïn ëmanë. Ë baŋ abën wɔ jäl agoor, ku ka kuɔn ke goor aliu atɔ̈ piɔ̈ɔ̈th kuɔn yic ëtɛ̈ɛ̈n të ben wek wɛ̈ɛ̈r nhiaar alë ku ba wɔ ŋïm nyïn. Kɔc wäär wɔ miɔɔc, a wɔ miɔɔc ke pïu ke yic, aka an bï nɔŋ ŋäth. Na cï Deŋ Akuëëc ëbɛ̈n kenë Gän Jamuth, ku bï wɔ dɔm nyïn ënë ke nyïn kuɔnkë, kek aa käŋ bï lɔ bɛ̈i ënɔŋ week, ŋïm week ke, ke wɔ cï nyïn kuany arëët, ë ke nɔŋ kuɔny. Nënë wɔ cie kɔc ke luɔi man, wɔ wɛ̈t ke we cï wɔ muuc cu cuai arëët, ke wɔ cï tëc duëël, raan ye yiën miɔɔr, ku yïn jän jäär, ku yïn lek. Ë raan ë ya raan töŋ kɔc cï tëc duëël alɔ lek, aca nyiic ke we tɔ̈ Amerika. Aca nyiic. Ën a le we nuan ke thiëc ke nɔŋ raan duɔ̈n nɔŋ Ajaŋ Deŋ Ciɛŋ kɔ̈u abï bɛ geeric, adhil ba lueel aya. Yen ke wɛ̈t lëu bï tɔ̈. Këdï aya lɛɛc ku wëër. Anaŋ ɛn ŋäth, na an bï jam thoŋ tïc miäk ke cï thök. Ku diktor abï dhil bɛ̈n kënë riɛnde miäk, ku jalku riɛn nyuɔ̈th, ka bï gɔl ë nal atën, ku jalku dhuk miäk kööl bï bɛ̈n. Ë wɛ̈ɛ̈t yiic. Ku na lɔ ku thök miäk, ke buk kɔn nyuɔ̈th week, ë të pek pïu thook thïn. Yen ka ben wɔk cath ke kɔc kaar gam arëët yï Gän Jamuth kën Deŋ Akuëëc abɛ̈n nɔŋ wɔɔk. Ke na tɛ̈ bɛ̈ny piɔ̈u cï man nhiɛɛr en wɔɔk, ke wɔ bï dhil aa kɔc ku luelku pïu aake pek thook tënë paan ë cɔl kënë ë Madiŋic. Ku berku lɔ aake kääc thook paan, ë paan ëlä. Të ye cɔl kënë ë Madiŋic, abuk kɔn nyuɔ̈th week kënë, ku jal alɛɛcduɔ̈n jiël bï la ciëën. Ku ke buk ya yiën week ke ye cuɔ̈tda, ku ke buk gäm week cï man yen wek wɔ miɔɔc, ë buk wëi piɛth kuɔ̈n buk ke ya thiëëc Nhialic. Në ŋö Nhialic ë kɔc piŋ, acie kɔc thiɔ̈k ke ye ke kony, ë kony kɔc mec ku jiël ya kɔc thiɔ̈k. Ku wɛ̈t acït wɛ̈t wäär ca lueel, wɔ kök ke wɔ cït wɛ̈t. Kɔc ke cï nyiɛɛi kök aa kɔc ke dhaman Abraɣam cï Nhialic ke yɔ̈ɔ̈k jäl ë paanë, ku lɔɔr piny ba nyuɔ̈th thïn. Wɔ cï kök ke cïn piny yïn, ke cïn piny cï nyuɔ̈th wɔɔk. Ë paanë yen ka yen wɔk la dhuk thïn ë cɔɔr alɔ, bï nɔŋ kë le kɔɔr ka la dhuk paanë. Ku yen ka yak ŋuɔ̈th ka yen we mïth bɛ̈i. Yak lueel an, ë paandɛn ku le dï ke wɔ bï röt dhiëër. O, wɔ jam. Buk we lim ya, pïu acï thök ënɔŋ wɔɔk Pawɛɛr ënɔŋ run ke ŋuan. Ku Pawɛɛr akoor ë pek thok të ye cɔl Pakäny tui ënɔŋ wɔɔk ke wɔ ya thööc akën bɛ̈n gɔ̈k. Ku ka kën tëëk Madiŋ, Madiŋ kɛ̈c wɔɔk thïn, Malual ë Cäät. Akën kɔn tɔ̈. Wɔ dhia piɔ̈ɔ̈th arëët ë jäl paan ë cɔl Pany Agoor ke cïn kɔc tap thïn. Adhia wɔɔk piɔ̈ɔ̈th acuk piŋ wën arac, acï piath ënɔŋ wɔɔk. Diɛt ke wɔ nɔŋ kuɔny wɔ kɔc juëc tɔ̈ baai tënë wën, ku nɔŋ të kunyku keek ë të cuk dɔc kony. Ën a täk bï wedhia ke we mat ke we cin ke we kɔc ke Jɔŋkulei, ku ba ke kɔc kuiir ba ke kony. Ba ke kony ën acï Pany Agoor cï jäl. Ke piɛth bï na nɔŋ kɔc tɔ̈ wëë nïïm ka të cï rɛt dek nɔm. Ke piɛth bï, apiɛth bï ke bɛ̈i kɔc ciic. Kënë alë ba lueel ënɔŋ week, mat ke we cin acï wuc raan tök bï lueel ake kënë tui acie tui cï riääk. Ake wuɔɔŋ mankë. Go ya raan tɔ̈ tui ke ye nya. Yen ka yuku thiaak bï bɛ̈n Boor, ku yen ka yuku thiaak bï la du, ku yen ke la Nuɛɛr. Go ya raan thiin tɔ̈ ë tïu ka nɔŋ kë näk ken, yen ke bï thiëëk ku yïn wɔ ɣɔ̈k ku jiël jäl kenë raande. Cɔɔk cök kuɔ ka. Alɛ wek ke we ye mïth Boor ba dhiau, ke we tɔ̈ ke we ye kɔc riɛl ku ba nɔŋ kuɔny nɔŋ keek. Acak a wɔ nyäŋ ke wɔ kɔckë. Ka luɛl anyäŋ ke wɔ kuɔny.